Vart. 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 Hringur. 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 Uppáhalds. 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 Verkfræðingur. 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 Gera. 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 Kanna. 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 Viðauka. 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 Varið. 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 Hugmyndafræði. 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 Vettvangur. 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 Vatn. Vatn. Hringur. Hringur. Uppáhalds. Uppáhalds. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Gera. Gera. Kanna. Kanna. Viðauka. Viðauka. Varið. Varið. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Vettvangur. Vettvangur. Gestgjafi. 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 Von. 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 Sjúkdómar. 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 Efni. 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 Efni.
Dauða. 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 Leiðtogi. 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 Skartgripir. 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 Samstarfsaðili. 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 Þjórfé. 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 Misnotkun. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Von. Von. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Efni. Efni. Dauða. Dauða. Leiðtogi. Leiðtogi. Skartgripir. Skartgripir. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Þjórfé. Þjórfé. Misnotkun. Misnotkun. Armur. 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 Óþolin. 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 Álfur. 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 Stolt. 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 Bók. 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 Þú. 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 Félagsleg. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Máttur. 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 Umrita. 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 Armur. Armur. Óþolinn. Óþolinn. Álfur. Álfur. Stolt. Stolt. Bók. Bók. Þú. Þú. Félagsleg. Félagsleg. Heimsækja. Heimsækja. Máttur. Máttur. Umrita. Umrita. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Blása. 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 Bjóða. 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 Blöðru. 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 Kinn. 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 Hvað? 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 Villa. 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 Reikistjarna. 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 Baka. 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 Fæðing. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Blása. Blása. Bjóða. Bjóða.
Blur. Blur. ¿Quién? ¿Quién? ¿Cuál? ¿Cuál? Villa. Villa. Reikistjarna. Reikistjarna. Baka. Baka. Fæðing. Fæðing. Klón. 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 Kvort. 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 Húð. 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 Sauðfé. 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 Borð. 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 Snúningur. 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 Útskrifast. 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 Eiginmaður. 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 Sjávar. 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 Hár. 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 Klón. Klón. Kvort. Kvort. Húð. Húð. Sauðfé. Sauðfé. Borð. Borð. Snúningur. Snúningur. Útskrifast. Útskrifast. Eiginmaður. Eiginmaður. Sjávar. Sjávar. Hár. Hár. Verð.
Verð. Verð. Verð. Vinnustofa. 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 Allt. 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 Verja. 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 Gæði. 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 Myndavél. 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 Þjóta. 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 Meðvitað. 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 Fjórðungur. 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 Tæki. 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 Verð. Verð. Vinnustofa. Vinnustofa. Allt. Allt. Verja. Verja. Gæði. Gæði. Myndavél. Myndavél. Þjóta. Þjóta. Meðvitað. Meðvitað. Fjórðungur. Fjórðungur. Tæki. Tæki. Heimurinn. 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 Handrit. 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 Samina. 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 Roller. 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 Roller.
Málmur. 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 Kallaður. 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 Skína. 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 Gjöf. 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 Passavandi. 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 Kröku. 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 Heimurinn. Heimurinn. Handrit. Handrit. Samina. Samina. Rólar. Rólar. Málmur. Málmur. Kallaður. Kallaður. Skína. Skína. Gjöf. Gjöf. Passavandi. Passavandi. Kröku. Kröku. Nauðsynlegt. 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 Staða. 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 Skór. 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 Mengun. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Froskur. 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 Heiðarleiki. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Fylgja. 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 Andaðu. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Staða. Staða. Skór. Skór. Mengun. Mengun. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Froskur. Froskur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Öðruvísi. Öðruvísi. Fylgja. Fylgja. Andaðu. Andaðu. Hvolpur. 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 Undrandi. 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 Svar. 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 Rulla. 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 Hjól. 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 Tákna. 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 Tegund. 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 Hugsa. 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 Ósammála. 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 Láta. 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 Hvolpur. Hvolpur. Undrandi. Undrandi. Svar. Svar.
Rulla. Rulla. Hjól. Hjól. Tákna. Tákna. Tegund. Tegund. Hugsa. Hugsa. Ósammála. Ósammála. Láta. Láta. Ow. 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 Viltur. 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 Sjá. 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 Vanrækslu. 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 Minstur. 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 Sammála. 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 Myrkur. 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 Samvinnu. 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 Fylla. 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 Ætt. Ætt. Á. Á. Viltur. Viltur. Sjá. Sjá. Vanrækslu. Vanrækslu. Minstur. Minstur. Sammála. Sammála. Myrkur. Myrkur. Samvinnu. Samvinnu. Fylla. Fylla. Sveifla.
Sveifla. Sveifla. Sveifla. Tön. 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 Alþingi. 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 Undirrita. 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 Sturtu. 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 Bundin. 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 Hljóðnemi. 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 Menga. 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 Meðsli. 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 Ljómandi. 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 Sveifla. Sveifla. Dögun. Dögun. Alþingi. Alþingi. Undirrita. Undirrita. Sturtu. Sturtu. Bundin. Bundin. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Menga. Menga. Meðsli. Meðsli. Ljómandi. Ljómandi. Ímyndunarafl. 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 Snúa. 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 Sulta. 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 Vöxtur. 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 Vöxtur.
Skoðun. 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 Háskóli. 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 Nákvæmlega. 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 Erfiðleikar. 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 Hátíð. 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 Saga. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Snúa. Snúa. Sulta. Sulta. Vöxtur. Vöxtur. Skoðun. Skoðun. Háskóli. Háskóli. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Hátíð. Hátíð. Saga. Saga. Hirðir. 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 Ævintýri. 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 Fljóta. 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 Máltíð. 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 Skipta. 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 Athygli. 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 Möyr. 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 Stormur. Stormur. Stormur.
Stormr. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Saman. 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 Hirðir. Hirðir. Ævintýri. Ævintýri. Fljóta. Fljóta. Máltíð. Máltíð. Skipta. Skipta. Athygli. Athygli. Maur. Maur. Stormur. Stormur. Koma á fót. Koma á fót. Saman. Saman. Þjást. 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 Dós. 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 Úlfur. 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 Það. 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 Stökk. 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 Antvarpa. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hjónaband. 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 Ætla. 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 Fyrirvara. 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 Þjást. Þjást. Dós. Dós. Úlfur. Úlfur.
Það. Það. Stökk. Stökk. Andvarpa. Andvarpa. Í alvöru. Í alvöru. Hjónaband. Hjónaband. Ætla. Ætla. Fyrirvara. Fyrirvara. Alvarlegt. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Vilt. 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 Trúverðug. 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 Vellinum. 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 Frammistaða. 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 Tíðni. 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 Temja. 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 Súrefni. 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 Byssu. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Skipta um. Skipta um. Vilt. Vilt. Trúverðug. Trúverðug. Vellinum. Vellinum. Frammistaða. Frammistaða. Tíðni. Tíðni. Temja. Temja. Súrefni. Súrefni. Byssu. Byssu. Klukka.
Klukka. Klukka. Klukka. Innbyggður. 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 Opinber. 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 Superman. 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 Ömurlegt. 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 Sprengja. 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 Arkitekt. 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 Hæpni. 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 Bilen. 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 Kilve. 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 Klukka. Klukka. Innbyggður. Innbyggður. Opinber. Opinber. Superman. Superman. Ömurlegt. Ömurlegt. Sprengja. Sprengja. Arkitekt. Arkitekt. Hæpni. Hæpni. Bilen. Bilen. Kilve. Kilve. Folk. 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 Gildi. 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 Körfubolti. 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 Varlega. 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 Varlega.
Fangelsi. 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 Til. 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 Kvittun. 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 Hellir. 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 Einkennandi. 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 Breyting. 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 Fólk. Fólk. Gildi. Gildi. Körfubolti. Körfubolti. Varlega. Varlega. Fangelsi. Fangelsi. Til. Til. Kvittun. Kvittun. Hellir. Hellir. Einkennandi. Einkennandi. Breyting. Breyting. Aðlandi. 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 Erðafræðilega. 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 Fótur. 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 Skáp. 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 Kenna. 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 Sönnun. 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 Fallíf. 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 Stangir. Stangir. Stangir.
Stanker. Bank. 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 Sorp. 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 Adelante. Adelante. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Fótur. Fótur. Skáp. Skáp. Kenna. Kenna. Sönnun. Sönnun. Fallíf. Fallíf. Stangir. Stangir. Bank. Bank. Sorp. Sorp. Miskilja. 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 Deila. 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 Loka. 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 Eftirfylgni. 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 Tengingi. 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 Snara. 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 Sitja. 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 Alveg. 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 Veðurfar. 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 Læknir. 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 Miskilja. Miskilja. Deila. Deila. Loka. Loka.
Eftirfylgni. Eftirfylgni. Tengingi. Tengingi. Snara. Snara. Sitja. Sitja. Alveg. Alveg. Veðurfar. Veðurfar. Læknir. Læknir. Setja. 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 Kurtis. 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 Samþykkja. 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 Þorp. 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 Kynlíf. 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 Þörf. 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 Jarða. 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 Saltur. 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 Stofnunarinnar. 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 Setja. Setja. Kurtis. Kurtis. Samþykkja. Samþykkja. Þorp. Þorp. Kynlíf. Kynlíf. Þörf. Þörf. Jarða. Jarða. Saltur. Saltur. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Öruglega.
Örugglega. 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 Dúf. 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 Hlusta. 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 Búnaður. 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 Pakki. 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 Skafa. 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 Skell. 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 Renna. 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 Sýnishorn. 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 Ræða. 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 Örugglega. Örugglega. Dúf. Dúf. Hlusta. Hlusta. Búnaður. Búnaður. Pakki. Pakki. Skafa. Skafa. Skell. Skell. Renna. Renna. Sýnishorn. Sýnishorn. Ræða. Ræða. Framkvæmdastjóri. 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 Klukkustund. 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 Regla. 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 Tilraun. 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 Tilraun.
Byrðast. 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 Líka. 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 Öldungur. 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 Dýrmætur. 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 Hált. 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 Neðst. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Klukkustund. Klukkustund. Regla. Regla. Tilraun. Tilraun. Byrðast. Byrðast. Líka. Líka. Öldungur. Öldungur. Dýrmætur. Dýrmætur. Hált. Hált. Neðst. Neðst. Skólastjóri. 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 Bónus. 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 Svo. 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 Líffæri. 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 Viðskiptavinur. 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 Alvöru. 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 Útsending. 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 Fyrirfram. Fyrirfram. Fyrirfram.
Fyrirfram. Tá. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Skólastjóri. Skólastjóri. Bónus. Bónus. Svo. Svo. Líffæri. Líffæri. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Alvöru. Alvöru. Útsending. Útsending. Fyrirfram. Fyrirfram. Tá. Tá. Rukla saman. Rukla saman. Djúft. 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 Yfirborð. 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 Alþjóðlegt. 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 Bjarga. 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 Um. Framleiðandi. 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 Hljóður. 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 Syngja. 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 Herferð. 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 Leiðangur. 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 Djúft. Djúft. Yfirborð. Yfirborð. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt.
Bjarga. Bjarga. Framleiðandi. Framleiðandi. Hljóður. Hljóður. Syngja. Syngja. Herferð. Herferð. Leiðangur. Leiðangur. Skjár. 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 Hveiti. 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 Skelvilegt. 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 Vélmenni. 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 Deyð. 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 Veikur. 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 Klefi. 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 Og. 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 Könne. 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 Wegfahrende. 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 Skjár. Skjár. Hveiti. Hveiti. Skelvilegt. Skelvilegt. Vélmenni. Vélmenni. Deyð. Deyð. Veikur. Veikur. Klefi. Klefi. Og. Og. Könnu. Könnu. Vegfarandi. Vegfarandi. Eiga.
Eia. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Orka. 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 Fluga. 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 Lúa. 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 Nöyt. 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 Læsa. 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 Flak. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Leikskóli. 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 Eia. Eia. Annað hvort. Annað hvort. Orka. Orka. Fluga. Fluga. Lúa. Lúa. Nöyt. Nöyt. Læsa. Læsa. Flak. Flak. Aftur á bak. Aftur á bak. Leikskóli. Leikskóli. Af. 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 Ástand. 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 Þétt. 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 Krakki. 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 Krakki.
Framtíð. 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 Drög. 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 Sigla. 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 Vaskur. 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 Prófessor. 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 Rusl. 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 Af. Af. Ástand. Ástand. Þétt. Þétt. Krakki. Krakki. Framtíð. Framtíð. Drög. Drög. Sigla. Sigla. Vaskur. Vaskur. Prófessor. Prófessor. Rusl. Rusl. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Apa. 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 Steak. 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 Skarpur. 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 Takmörk. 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 Minau. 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 Ríkisborgari. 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 Fyndið. Fyndið. Fyndið.
Fyndið. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Vefja. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Apa. Apa. Steik. Steik. Skarpur. Skarpur. Takmörk. Takmörk. Minna á. Minna á. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fyndið. Fyndið. Benda á. Benda á. Vefja. Vefja. Eiturlif. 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 Einstakt. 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 Kvorki. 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 Rétt. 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 Bifreið. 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 Ósk. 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 Gróft. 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 Engin. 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 Blöytur. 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 Hæll. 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 Eiturlif. Eiturlif. Einstakt. Einstakt. Hvorki. Hvorki.
Rétt. Rétt. Bifreið. Bifreið. Ósk. Ósk. Gróft. Gróft. Engin. Engin. Blautur. Blautur. Hæll. Hæll. Hefðbundin. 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 Guðrækni. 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 Skilurði. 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 Etja. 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 Skipa. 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 Prinskessa. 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 Ríða. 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 Smetla. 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 Endurvinna. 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 Kostningar. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Guðrækni. Guðrækni. Skilurði. Skilurði. Etja. Etja. Skipa. Skipa. Prinskessa. Prinskessa. Ríða. Ríða. Smetla. Smetla. Endurvinna. Endurvinna. Kostningar. Kostningar. Nema.
Nema. Nema. Nema. Veitingastaður. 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 Höll. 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 Frá. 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 Upphrópunar. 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 Skáldsaga. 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 Flugmaður. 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 Hraður. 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 Áhugamál. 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 Röð. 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 Nema. Nema. Veitingastaður. Veitingastaður. Höll. Höll. Frá. Frá. Upphrópunar. Upphrópunar. Skáldsaga. Skáldsaga. Flugmaður. Flugmaður. Hraður. Hraður. Áhugamál. Áhugamál. Röð. Röð. Setning. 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 Lítra. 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 Dýragarðinum. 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 Járn. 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 Járn.
Mannfjöldi. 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 Þyrla. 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 Kafli. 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 Árangur. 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 Fyrirkomulag. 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 Forvitin. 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 Setning. Setning. Lítra. Lítra. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Járn. Járn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þyrla. Þyrla. Kafli. Kafli. Árangur. Árangur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Forvitin. Forvitin. Rólegur. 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 Ski. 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 Blóð. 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 Hjálm. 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 Aðstoð. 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 Skrýmsli. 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 Krabbi. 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 Útlínur. Útlínur. Útlínur.
Útlínur. Bros. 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 Hækka. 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 Rólegur. Rólegur. Ský. Ský. Blóð. Blóð. Hjálm. Hjálm. Aðstoð. Aðstoð. Skrýmsli. Skrýmsli. Krabbi. Krabbi. Útlínur. Útlínur. Bros. Bros. Hækka. Hækka. Skóla. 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 Vinna. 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 Pilla. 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 Náttúrulegt. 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 Kvarta. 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 Stuðningur. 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 Gler. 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 Nutta. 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 Ibua. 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 Gameskip. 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 Skóla. Skóla. Vinna. Vinna. Pilla. Pilla.
Náttúrulegt. Náttúrulegt. Kvarta. Kvarta. Stuðningur. Stuðningur. Gler. Gler. Nutta. Nutta. Íbúa. Íbúa. Geimskip. Geimskip. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Við. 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 Sársauki. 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 Hljómtæki. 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 Ómskoðun. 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 Upp. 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 Skýjakljúfur. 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 Nú. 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 Gelta. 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 Vel. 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 Safna saman. Safna saman. Við. Við. Sársauki. Sársauki. Hljómtæki. Hljómtæki. Ómskoðun. Ómskoðun. Upp. Upp. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Nú. Nú. Gelta. Gelta. Vel. Vel. Sendingu.
Sendingu. Sendingu. Sendingu. Standa. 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 Unsa. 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 Skynsamlegt. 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 Neikvætt. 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 Hrísgrjón. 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 Ól. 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 Undra. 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 Hlutverki. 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 Aðskilnaður. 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 Sendingu. Sendingu. Standa. Standa. Unsa. Unsa. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Neikvætt. Neikvætt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ól. Ól. Undra. Undra. Hlutverki. Hlutverki. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Neta. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Stimpill. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Lítið. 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 Heimsálfu. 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 Austur. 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 Kafbátur. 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 Tóbak. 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 Öskra. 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 Neta. Neta. Vísa til. Vísa til. Stimpirl. Stimpirl. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Lítið. Lítið. Heimsálfu. Heimsálfu. Austur. Austur. Kafbátur. Kafbátur. Tóbak. Tóbak. Öskra. Öskra. Sapp. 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 Dauður. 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 Gras. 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 Hætt. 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 Samband. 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 Blada. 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 Tilgangur. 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 Skilaboð. Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Meiða. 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 Áfram. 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 Sapp. Sapp. Dauður. Dauður. Gras. Gras. Hætt. Hætt. Samband. Samband. Blaða. Blaða. Tilgangur. Tilgangur. Skilaboð. Skilaboð. Meiða. Meiða. Áfram. Áfram. Vísindaleg. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Verkefni. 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 Ár. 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 Vitlaus. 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 Aðskilja. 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 Meðlimur. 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 Neðanjörðarlest. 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 Þumalfingur. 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 Hönnun. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Verkefni. Verkefni.
Ár. Ár. Vitlaus. Vitlaus. Aðskilja. Aðskilja. Meðlimur. Meðlimur. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Þumalfingur. Þumalfingur. Hönnun. Hönnun. Lengur. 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 Svara. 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 Emerald. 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 Sjómaður. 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 Vináttu. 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 Teikna. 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 Hringja. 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 Könguló. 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 Hanski. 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 Passa. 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 Lengur. Lengur. Svara. Svara. Emerald. Emerald. Sjómaður. Sjómaður. Vináttu. Vináttu. Teikna. Teikna. Hringja. Hringja. Könguló. Könguló. Hanski. Hanski. Passa. Passa. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi. Ferðamaður. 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 Hætta. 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 Lífið. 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 Lykt. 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 Kipper. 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 Greiði. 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 Punt. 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 Afrita. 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 Umhverfi. Umhverfi. Ferðamaður. Ferðamaður. Hætta. Hætta. Lífið. Lífið. Lykt. Lykt. Kipper. Kipper. Greiði. Greiði. Punt. Punt. Afrita. Afrita. Verkfræði. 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 Ljón. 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 Keppninni. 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 Þekki. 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 Þekki.
Hetla. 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 Ráðgáta. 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 Efst. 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 Hrista. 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 Viðskipti. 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 Grím. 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 Verkfræði. Verkfræði. Ljón. Ljón. Keppninni. Keppninni. Þekki. Þekki. Heilla. Heilla. Ráðgáta. Ráðgáta. Efst. Efst. Hrista. Hrista. Viðskipti. Viðskipti. Grím. Grím.